Mara nehî cotmehê 2020 el ser miletê Êzidî ser rêveberiya xweser û Asayîşa Êzidxan hatiye girtin li Hewlêrê. Ew amadekariya ew plana wan a çêkirî bû ji aliyê Tirka û aliyê KDP û Kadimî ve ne hikûmeta Iraqê Kadimî ve û dewletê di NATO jî tê de hebûn ji ber weka Biletxas evê duha wan jî destxweşî lê kir û ew jî tê de li amade bûn. Ew jinek bû lazim bû wê midafaa jina kiriba ew jinek bû wê Peyman erê kir. Dewletê di yekbûyî jî nav de bûn. Wê wegin wê wegin mafê mirova niza çi mafekî mirova ma û însaniyete kir ba wan nemaye û nîne. Heke heba û biryarê duha bêne girtin li ser miletê Êzidî ser civaka Êzidî em weke xelkê Şingal ti carî wan biryara qebûl nakin. Ji ber Raya me nebirbûn. Ya beşê hebû, asayîş hebû, ya ceşê hebû, rêveberiya xweser hebû, malbatê şehîda hebûn, yek jê tê de ne amade bû. Wan ji xwe re ew biryar pêk anîbû, wan vîn miletê Êzidî xelkê Şingal vegerîne wek 2003. Weke beriya fermanê wekê nîzama Seddam seqitî û partî hatî destwerîtî li Şingal kirî û desthilatdariya xwe li ser Şingal kirî wan dixwest wasî bibe. Berxwedaniya gelê me a miletê me a dayikên me pêşengiya tevgera jin û ciwanê dê Êzîdxan ew tişt pêk nehat û ti carî jî wê pêk neyê. Ji wan em nahêlin biryarên wan ê şaş li ser miletê me bêne pêkanîn. Ji ber esayîşa Êzîdxan emna daxilî ye. Çaxê ew wekîn emnil wetenî, emnil wetenî fêdeka me rake emna weten e. Çira dihêlî ev te herê tirkan raserî me bin hero derekê biqesifînin. Ew emnil wetenî ê wan e, esayîş emna ma ye. Mişkilên milet hel dike, pirsgirêkeka milet hebe, tiştê arî şekil li malekê hebe. Esayîş pê ve çê wê wê mişkilê nahilê mezin bibe. Esayîş emna ma ye em ê ti carî nehêlben esayîşa me bibiya tê new heka ji me hat em ê mêstir jî bikin. Heçî zarokê me heyî em ê cilên esayîşê lê bikin û mê perwerde bikin û mê şinne esayîşê ji ber em nehêlben esayîşa me deîf bibe. Li wan e bi zehmet e esayîşa Êzîdxan li nêv şareyê Şingal û li kolanê Şingal de çêwbê. Û himaya Êzîdiya bike li wan ev zehmet e. Em jî em jî asayîşê mezin bikin û em ê hêzê xwe yê eskerî bi qewet bikin û yên piştevaniyê li hêzên eskerî bikin. Em ê nehêlibin ti carî biryarê di wan li ser Şingalê ser hêzê me yê eskerî pêk bên. Heke wekîn hêzên nêşerî hêzê herê şerî tirê YBŞ û Asayîşa Êzîdxan li Iraqê de ji ber Ji tinebûnê hatine çêkirin, hatine avakirin. Roja çend hema Tirka me dayî, cêşê Iraqê, polîsê federalî, pêşmergê Berzanî hemiçka Tirka me dayî. Wî çaxî bi berxwedaniya serokatî ke li heps û zîndana de ev hevçe sala li berxwe de. Şagirtê wî hatine me ve û li vê derê berxwedanek dane meşandin û miletê me Êzidî Li çiyê de ma û xortên me û qîçên me rext û sileh rakirin û bi wan re şer kirin. Wan ev ev hêz ji wê ji wê berxwedaniyê hatine avakirin. Ev hêzê herê şerîtirê ev hene û bere miletê me Êzidî nekeviya xefka siyasetê di wan de wan ne gihêzên ne şerî. Hêzê herê şerîtirê hêzên me ye beşê û esayîşê ne. Em peymana nehê cotmehê ji çi çê çi re hate çêkirin ji ber Wa navê Êzidî li ber xwe bide. Ji hêza Êzidiya tirsin û ji fikirê ka serokatî dayî Êzidiya ji wî fikrî tirsin. Berdewamiya fermanê ye. Ferman em wekî ferman ferman xelas nebûne. Fermana sor xelas bûye a spî maye. Fermana spî ji a sorê bi zehmetir e. A spî milet pê naesê nizane çawa ye. Ferman tê sêrê. Heke fermana sor ba a bi çek û sileh ba bi girgira hemera û û doşka ve wê her kesî kariba xwe biparêzê. Niha fermana spî çawa ye? Fermana fikrî ye. Milet mesel bawer nake çi çêbibe, nikare xwe biparêzê. Ferman siyasî li ser wan tê temaşandin. Em dixwazin miletê me hişyar bibe û nekeve xefka û pîlanê dijmin de û ê qedepê de. Ev hevkariya qedepê ev çend sal e ferman hîşka dinyayê. Fermanê hatine ser Êzîdiya. Li axa Iraqê de qedepê dîm piştevana wan fermana ye. Dîm destê wê li wan fermana de heye. Ji Êzîdiya re û ji Kurdan re jî ne ji me bi tenê re. Li li Kerkûkê çaxê çû destê xwe da destê Sedam Mesûd Barzanî û pêşe da a cêşê Sedam girt û hat Erbîl dagir kir. Wî çaxî Erbîl destê Celaliya de bû. Mam Celal wî çaxî reîs bû. Qesra niha Nêçîrvan Erbîl tê de ewa Mam Celal e. Ew hîşka dinê dişminê zimanê kurdî ye, dişminê axa Kurdistanê ye, dişminê ol û behweriya ye. Heka siyaseta niha dene meşandin berdewamiya fermaneke mezin e. Em dixwazin miletê me xwe hişyar ke û hêzê xwe yê eskerî bi qewet bike û Meclisa Xweseriya Şingalê bernedin li dora Meclisa Xweseriya Şingalê bibene xelek û li dora fikrê Rêber Apo bibine xelek û tekûşîn bikin heta nekî azadiya serokatî neyê. Heke serokatî azad nebe wê yek însan nikare bê wekî zî azad mûs azad jiyan bike û azad biayîşin. Li Şerqel Ewsed himî de Jiyanek nabe heke serokatî nêva çar dîwara de be. Em dixwazin miletê me Êzidî ji her însanî bitir li serokatî xweyî derkeve û li azadiya serokatî bibiya xweyî. Ber miletê me pîlanê wan pêk neyne û em ji daxwaziyê ji miletê xwe dikin vegeriye gundê xwe, gundê xwe ava bike û weke berê dest bi kar û xebatê xwe bike. Ev peymana heke nehê cotmehê pêk tînin bi serserê miletê Êzidî de ez bêjim ew weka fermaneke dî em li pêçavê xwe li ber çavê xwe datînin bi serê miletê Êzidî de bê yanî em lê dinêrin li vî li vê halê em dikevine dîsa mewqifê ê 2014 de sala 2014 wextê heke miletê Êzidî tedhiye dayî û heke tişteke bi serê Êzidiya hat li alem de Bi serê tu kesî nehat. Li vî kewkebî de ema tiştek dît bawer bike bi serê Êzidîya hatî bi serê tu mileta nehat. Li halê di tirê vê nihê cot mehê heke li vên saziyê di me bikene tune heke di vên tiştê di me bikene tune em ne li dijî em em vî tiştî qebûl nakin. Yanî em li 2014 heta niha keda me ya şehîd dayîn û cemaetê di me şehîd dayîn û û vaya weke gotî goristaneke sax ji me çêbûye. Bi serê wan şehîda, bi xwîna wan şehîda em di pê rêça wan şehîda ne û her em jî di pê rêç û rêbazê di wan in. Em Tirkiyeyê nadin qediya ew meselen vî tiştî bi tohme de bînin û weke 2014 fermaneke dij me re bînin. Yanî ew sala a kem revîn 2014 ew li wê salê nefsa wê salê divê te ser li vê nihê con mehê vê salê divê te bi ser me de bitebiqînin. Em li dijî vî tiştî ne û vî tiştî qebûl jî nakin. Wellahîn vaya miqerrê di me ciwana hinên, ê di me saziyê di me hinên, asayîş hina, endamê di me weke gotî meclisê di me hinên. Tiştê wiha neke yanî ev tişt di Şingal de bibê tune ev qet çê nabê. Ew keda şehîdan mij bîran nekin, berxwedaniyê mij bîran nekin, berxwedaniya ji vê Şingalê re kirîn mij bîran nekin, van şehîdê li dayîn mij bîran nekin. Em Em jî dû rêza van şehîdan e û min dû xwîna wan şehîdan e û em ve jî nagerin û dest jî danaynin. Bi terîqeke siyasî em kombûneke xwe bikin dîsanekê me xwe nedaye alî. Weke bêne bi unif jî bênin dîsa me xwe nedaye alî. Yanî çawa bersiva wan heke em karibin bidin bi çi terîqê bên bê bersiva a dijminê xwe bidin û heke bên ser çava ser sera heke mesen bêjin elem birayê dê kin em li bayê ku dirûn hin û hûn jî we jî we jî Hûn jî di ber vir de teavîn we we şehîd dan û keda we winda nakin. Wî wextî jî ew rêka xwe ya em ê ji yek û do fêm bikin. Îşele tiştek nabîne û îşele tiştekî wê xeberê îşele nêvbeyna me û alamekê çê nabê 2014 em hêvî dikin venegerê ew tişt çê jî nebê. Heke bên me şehîd dane heke li bên şingar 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 cihê te tê de tê de tu teavî û te berxwedanî kir û te te şehîd dan û te keda tu wê kedê winda nakî. Axa te ye ava te ye. Yanî êk bê xwe bi ser mala te de bigirê ev tişt Xwedê qebûl nake. Yanî niha êk êk bê zikê mala te bêje la tî di vê malê de ev sedê sala warê te ye. Êk bê xwe te derêxê bêje la ez te dertêxim ji vî warî derkeve ev war ne warê te ye. Ê bi Xwedê ez vî tiştî ser xwe qebûl nakim û ser serê min û ser çavê min hatin.